Okay, masithandaze. Baba wethu osezulwini, yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Akujikilanga Thixo lecawa yabantu abangacawiyo, sicela wena Thixo wethu oyingcwele ube kunye nathi. Siyiqala le nkonzo side siyokuyigqiba. Asikwazi ukwenza nto ke Thixo ungekho wena phakathi kwethu. Sikwazi ukwenza nto Thixo ungasinikanga Thixo imvume yokwenza oku. Siza kweli thuba Thixo sizocela lo mvume Thixo wethu onamandla okuba le inkonzo yanamhlanje Thixo wethu ivumelane kwakunye nawe Thixo wethu, yenze umsebenzi ngendlela othanda ngayo Thixo, ngoba le nkonzo Thixo inkonzo ekhethekileyo kwezinye inkonzo Thixo wethu. Inkonzo Thixo apho sizokucelela abantu Thixo, kanye sizokuthetha kunye nabantu Thixo abaphelelwa ngamathemba. Nkosi yethu enamandla, abantu abanazo qualifications Thixo wethu namandla, kodwa akho nto ivelayo phezu kwezo qualifications Thixo. Abantu ekudala Thixo wethu namandla behleli emakhaya Thixo wethu benkqonkqoza kungavuleki Thixo wethu namandla. Sicela wena Thixo kule nkonzo Thixo wethu uze uncedise Thixo ekugcineni ithemba Nkosi yethu namandla, ngoba Nkosi ngaphandle kwethemba Thixo siyafana nabafileyo. Nkosi yethu namandla sikuthembile Thixo wethu namandla into yokuba wena wakungenelela Thixo wethu, umuntu uyahlaziyeka emphefumlweni Thixo wethu, ityumkile imiphefumlo yabantwana bakho Thixo wethu namandla, inhliziyo zidandathekile Thixo wethu ongcwele. Ngoku Thixo wethu sicela ukuncediswa nguwe Thixo wethu ekuvuseleleni Thixo wethu abo bantu banhliziyo zityumkileyo Thixo wethu namandla, ngoba Nkosi ngaphandle kwabo Thixo wethu ukulahleka kwethemba kubo Thixo wethu, siza kuphulukana nemiphefumlo Thixo engenatyala Thixo wethu namandla, kuba umuntu ecinga into yokuba wena ubafulathele Thixo wethu namandla, izikhalo zabo awuziva Thixo wethu oyingcwele. Kule nkonzo Thixo sicela wena Thixo wethu uthethe kunye nathi, uthethe kunye nabo Thixo wethu namandla, ukwenzele Thixo wethu le nkonzo yanamhlanje ibe nempumelelo Thixo wethu. Sikuthembile ke Thixo into yokuya kusenzela ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Baba wethu osezulwini, mawaphathwe Ole
Molweni bazalwane, siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo kule iveki yanamhlanje. Igama lam ndinguSihle Bonani, ndihamba ke nalo mzalwane. Mandinibulise ke bazalwane ngale mini namhlanje kule cawe yabantu abangacawiyo. Kulivuyo ubana siphinde sibonane okanye sidibane nani kule nkonzo yanamhlanje. Ndifumana i-strange ke le nto yokuzibiza ke igama lam, kodwa ke igama lam ndingu-Anele. Ewe. Siyanicela ke bazalwane ukuthi ngalo mzuzu kuzodlalwa iyodlala into kanene. Sawudlala noba ingoma, sawudlala noba ingoma bawo. Wonke umntu le inkonzo bazalwane inkonzo esicinga into yokuba mhlawumbi ikhethekile. Sicela nje njengoba sidlala le ngoma abantu bakhawuleze bayobiza abantu bathi icawa yabantu abangacawiyo iyangena. Kodwa namhlanje bawo Ewe. ndicinga into yokuba endaweni yokuthi icawa yabantu abangacawiyo masibe ne-remix ethile sithi le icawa yabantu abangaphangeliyo. Ndokumamele mkhonzi. Kodwa sinayo nendawo ke esizawukutyhila kuyo njengesiqhelo ke. Sizawufumaneka kulaa ncwadi kaLuka chapter ngu-23. Sizawuqala kulaa verse ka-39 uyophela ku-43, 42. Kodwa nisilinda apho kuloo ndawo. KuLuka 39. Khabe nisilinda kuLuka 23 ilaa verse ka-39. Sizawubona ubana ke ngoku sizawubheka phi na. Le icawa yabantu abangacawiyo. Masiyilungise. Le yicawa yabantu abangaphangeliyo. Sibuyile. Yathemba lokuba senibabuyisile okanye senibacelile abazalwane into yoba bazoyimamela le cawa yethu yanamhlanje ikhethekileyo. Sizawuya ke emazwini ethu anamhlanje.
uzofunda ba okanye ufunde mna? Funda ba. Yiphi le vesi? Look at 23 verse 39. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje kwivangeli ngokubhalwa nguLuka isahluko sama-23 kwivesi yama-39 phantsi kwesihloko esithi ukubethelelwa emnqamlezweni. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ke kaloku omnye wabenzi bobubi abebexhonyiwe wamnyelisa esithi, ukuba wena unguKristu, zisindise, nathi usisindise. Waphendula ke omnye wamkhalimela esithi, akumoyiki na wena uThixo, okwakoku kugwetywa nje. Thina okunene sigwetywe ngobulungisa kuba samkela okufanele esakwenzayo. Kodwa yena akenzanga nto ingendawo. Wathi kuYesu, uze undikhumbule, Nkosi, xa uthe weza usebukumkanini bakho. UYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eParadesi. Lilizwi lenkosi eli. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi lwayo. NgoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo, ngoku sizawubheka kuwe bawo. Kodwa phambi uba sibheke kuwe masikhumbuze nje aba bantu bale cawe yabantu abangacawiyo ukuthi bacofe u-like, subscribe ne-notification button kwenzela ukuthi xa okanye xa singena bakwazi ukuthi basifumane ngexesha elifanelekileyo. Ikube khona into ezobakhumbuza. Sibulele nakwaba bawo sebe-subscribe-ile, aba sebeyigqithisile le vangeli nakwabanye, aba babuyileyo namhlanje. Sithi enkosi, siyabulela kakhulu ngenkxaso izawubangela noko le cawa yethu yabantu abangacawiyo ibe nako ukukhula. Le cawe mos besithe yicawe yabantu abangaphangeliyo namhlanje. Siza kuwe ke bawo, bheke phambili. Nkosi bawo, le yicawa yabantu abangaphangeliyo. Kule ncwadi kaLuka ngo-chapter 23 siqale ke ukufunda ku-verse 39 saphela ku-verse 43. Kodwa okuba mhlambi ke Mnguni, Ewe. besisenza ngalanto kuthiwa basinomqheba. Ngowam lo mqheba ke bawo. Oh. Ungabambeleli kumqheba wam. Ungabambeleli kumqheba wam.
wena uzazikhangelela wakho umqheba kwezi ndawo sesithethe kuzo. Uzama baba. Ku-42 ikhona laa ndawo ethi uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. Siphezu komnqamlezo bawo, siphezu komthi wohlazo. Kuthiwa indlela amaYuda ayipanisha ngawo amakhoboka yayikuwaxhoma emthini wohlazo. Ingathi yayibekele bucala le nto for amakhoboka la xa onile, kwenzelwa into yokuba nelinye ikhoboka elicinga into yokuba liza kumosha lingayicingi loo nto ngenxa yobubi nobunzima kokufa phezu komthi wohlazo. Yayiyinto le eyayisenziwa kwizitrato ezakhe zabhizi ukwenzela wonke umntu abone lo mntu kufuna ukuhlekiswa ngayo, ukwenzele kubonwe lo mntu kuthiwa ngokwemehlo lamaYuda lihlazo lo mntu, bambone into yokuba ngoku nankuya sihlekisa ngayo. Ubunzima okanye ubuhlungu bomnqamlezo ayikokufa, ngoba ukufa yinto elula. Ukuba bebefuna ukubulala umntu, mhlawumbi bebenothatha nompu bamdubule kukhawuleze iphele. Kodwa umnqamlezo unento nokungcungcutheka. Awukhawulezi ufe, ingangathi ngabantu mhlawumbi xa befuna ukulwa namatshaba abo. Utshaba lam andifuni lukhawuleze lufe ngoba ndizawube ndilenzela inceba. Ndifune lufe ukufa okucothayo. Umnqamlezo unaloo nto injalo. Uhlala emthini ungapheleli ekuhlekweni ngabantu abakujongileyo abasezantsi, kodwa umzimba wakho uthe na, awukwazi nokuzikhusela. Phezu kobuhlungu kokubethelelwa ngezikhonkwane, ukuba kukho iimpukane neembuzane zizawufika zihlale ebusweni ungakwazi nokuziphekuza. Ube umphefumlo usathe nca enyameni, ube ngangathi unemthandazwana ukuba ungumntu ofana nam, kutheni ndingafi nje kunokuba ndibe yintlekisa enje. Noba uye watshiswa ngumchamo, nokuba uye kwakho into eyenzekayo, awukwazi ukwenza nto ngokuba umzimba wakho lo umile nje, wena awukwazi ukushukuma. Ukushukuma kwakho uzawuva ubuhlungu bezikhonkwane ezandleni nasezinyaweni, ngokuba umnqamlezo lo awuphelelanga entweni into yokuba kufuneka ufe. Abanye abantu mhlawumbi babengafi nokubulawa zizikhonkwane, kodwa babebulawa kukunxanwa ngenxa yokuba uzawuxhomeka phaa, igazi liyaphuma ezandleni, uphelelwa ngamanzi, uphelelwa ngamandla. Ufumaniseke into yokuba awubulewanga zizikhonkwane, kodwa ubulewe umzimba wakho ungakwazi ukunyamezelana nale meko kuyo. Umnqamlezo unaloo nto. Umnqamlezo unokungcungcutheka ixesha elide, ube ungenanto onokuyenza ukukhawuleza ususe le ntlungu kuyo.
ngoku uYesu uzibona ephantsi kwaloo meko. Ubuhlungu abakhe babonwa nguDavide esabhala kwimihobe yakhe, onke amathambo am asukile okanye onke amathambo am ohlukene. Ibandla, bantwana bahle bakaThixo, labenzi lobubi ligubungelene ngam. Izandla zam neenyawo zam bazibethelele okanye bazigqabhuzile ngezikhonkwane. Bantwana bahle, ubuhlungu obu yinto ebonakalayo ide ihlabe nakubantu abakukhathaleleyo ngokuba abakwazi ukunceda nto. Sonke, nto kaMnguni, singayitsalanga le nto. Sinazo iinto ezisingcungcuthekisayo. Ukuba mhlawumbi bezikwazi, bezinokhawuleza zisibulale, kodwa ngenxa yokuba kufuneke phantsi kwazo sivuba unzima obukhulu, zisingcungcuthekise kube nzima nokuhlala nabantu. Umntu akhethe into yokuba kungcono ndimane ndizihlalela ngokuba ukungcungcutheka kwam abantu abakuboni. Umqolo wam uphandle kodwa ndinxibe impahla ezintle phakathi kwabantu. Yiminqamlezo yethu leyo. Kodwa namhlanje kule minqamlezo yethu yehlukileyo, bazalwane abathandwa inkosi, kule minqamlezo yethu yehlukileyo besicela nje bantwana bahle bakaThixo into yokuba sipikishe umnqamlezo owodwa owohlukileyo wokungabi namali, umnqamlezo wokungaphangeli. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba umhla nezolo abantu bangcungcuthekiswa sele beye ezikolweni zikanokutsho bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje abaphangeli abo bantu. Ngumnqamlezo lowo esiphila nawo phakathi emhlabeni. Baninzi abantu abatsha, bantwana bahle bakaThixo, abasiweyo ngabazali ngemali zikaRhulumente zenkamnkam, basiwe esikolweni. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje bathe bakugqiba eso sikolo bafumanisa into yokuba kunzima nokuba makafumane noba yi-internship umntu abantu, kodwa abanye abantu bafumana umsebenzi umhla nezolo, umntu ayeke lo aphinde angene kulo. Kodwa wena wayeka okanye wagqiba isikolo kwiminyaka 2-3, namhlanje awukafumani umsebenzi. Nabantu bokuhlala bamane ingathi lelibhada lesibini apha ukuba unguye uKristu, zisindise nawe uzisindise. Bantwana bahle bakaThixo, bakhona abantu bathi bekule meko ukunye nabo bonke abantu. Mhlawumbi sonke sibabini asinamsebenzi, kodwa kubekho abantu abafuna ukuhlekisa, bazenze ngcono okanye bazivise kamnandi ngawe. Sobabini sihleli apha ekuhlaleni asinamsebenzi, kodwa umntu athi wena uneedigri 3 kodwa ngoku awuphangeli. Kutheni ungafumani umsebenzi nje? Kukho iminqamlezo enjalo. Namhlanje size kubantu abasindwa kulo mnqamlezo. Kude kube ngathi endlini ngelinye ixesha nabantu bacinga into yokuba le nto ubuyifundela yinto engenamsebenzi, le nto ubuyenza esikolweni ibiyinkcitha xesha, ubuchitha nje ngosuke wakhangela umsebenzi nokuba kuseShoprite okanye my friend okhoyo apha ecaleni okanye apha ekuhlaleni. Bantwana bahle bakaThixo, kwenzele izoba khona into engenayo endlini. Sinayo into yokuba sihlekisane kwasodwa okanye singabanye sihlekise ngabanye abantu kuba sicinga into yokuba le nto bebeyiyele kwezi ndawo bebeziqeqesha kuzo imela ngoku iyabanceda. Ngumnqamlezo esikuwo singabantu abatsha. Bakhe baphuma abantu abatsha
Nto kaMnguni besithi kwakho i-hashtag yayikho ngelo xesha esithi hashtag hire a graduate. Okay. Kodwa nangoko uRhulumente zangabeve abantwana bakaThixo bemcenga sinazo ezi skills sithi i-country ishota ngazo. Bantwana bahle bakaThixo kutheni nje uRhulumente sikuvotela okanye abazali bethu bekuvotela ngokuba unguRhulumente wenkululeko, kodwa inkululeko ayibonakali ngoku abantu sebeyile ezindaweni zokuba imisebenzi bayikhwalifayele. Ngoku akwenzeki into wangangathi uRhulumente uvale indlebe baba bantu bephuma ngokuphuma kwiiyunivesithi neekholeji ezikhoyo apha eMzantsi Afrika baphume baphinde babuyele emakhaya. Bantwana bahle bakaThixo bahlale kunye nabazali. Bazalwane bam abathandwa inkosi, abanye baphuma kwiifield zabo zikanokutsho bayokhangela ezinye izinto. Bantwana bahle bakaThixo abanafumana kuzo amatorho. Kukho abantu abaneedigri eziphezulu kodwa badicide into yokuba idigri yam ingathi ayisasebenzi, ngoku mandihambe ndiyokuhlala nokuba ndizawuba yisecurity. Kodwa ibe khona into eza kwenzeka ngokuba umnqamlezo wobuhlungu okanye ubuhlungu umnqamlezo wokungaphangeli. Bantwana bahle bakaThixo ubangela abantu bacinge into yokuba uThixo akekho apha ecaleni kwabo. Bantwana bahle bakaThixo kodwa kukho bazalwane uYesu uphakathi kwamabhada. Eli bhada lithi lakubona into yokuba ingathi uncedo lwam lukhona apha ecaleni kwam, liyambona uYesu into yokuba uyazana nobuhlungu bomnqamlezo, uyazana uYesu nokungcungcutheka emnqamlezweni kube kungekho mntu wokunceda apha emnqamlezweni wama. Ingangathi ulinde okanye ebeve uYesu eseralini esithi ukuba unondivotela ndiza kuninika imisebenzi uzundikhumbule. Umfo kaThixo wakufika ebukumkanini bakho. Bantwana bahle bakaThixo kukangaphi sicela uRhulumente xa siyokubeka o-ex bethu. Mfo kaMnguni sisithi I wonder lo uRhulumente uzayinyusa na imisebenzi. Bantwana bahle bakaThixo sakumbeka ebuRhulumenteni. Bantwana bahle abathandwa lizwi likaThixo ajike uRhulumente asijikele. Namhlanje njengoba simme apha sizokucengana nabantu abase amagunyeni into yokuba nabekwapho ngabantu kulo magunya nikuwo. Namhlanje ze nibakhumbula abo bantu. Ikho into yokuba sibekwe ezintweni okanye sibekwe ezindaweni, sibekwe ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo sakufika kwezo ndawo silibala into yokuba ngobani abasibeke kuloo ndawo. Sizocenga namhlanje abantu abasemagunyeni into yokuba babakhumbule abantu ababekileyo kulo magumbi aphezulu. Bantwana bahle bakaThixo ngokuba le indawo ababekwe kuyo babekwe ngabantu. Mhlawumbi ngomso abantu baza kudinwa ngenxa yokungakhunjulwa ngabantu. Kodwa namhlanje bantwana bahle bakaThixo kuloo ndawo esikuyo sisindwa ngumnqamlezo wethu. Bantwana bahle bakaThixo zisicela uYesu ukuba asikhumbule. NgoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Mandingene ke bawo lamazwi wabekileyo. Themo Icawa Yabantu Abangaphengeliyo le. Ewe bawo. Umhlawumbi ukungaphangeli kwakhe okanye ukungaphangeli kwakho kunabantu ebahluphayo lo. Ewe bawo. Ngoba lo mntu unophucula ubomi bakhe, nokuphucula abantu abasondeleyo nabasecaleni kwakhe. Umnqamlezo unento efuna ukuhlazisa isidima somuntu. Umnqamlezo wokungaphangeli Ewe bawo. unento yohlisa ukuzithemba komuntu. Siyibona apho ke loo nto emnqamlezweni. Ewe bawo. Kwaye xa umnqamlezo wokungaphangeli ufikile, kubakho abantu abasezantsi kwalo mnqamlezo ababukeleyo abafuna ukubona ubana uzowuphelela phi. Ewe Nkosi yam. Kubekho nabanye ke abantu abasoloko befuna ukuzonwabisa ngabanye abantu. Asiphangeli sobabini. Ewe, kodwa mna ibhetere zange ndaya nasesikolweni. Oh Nkosi yam. Kodwa wena abazali bakho bachitha imali zabo zokugqibela bemane bekuthumelela imali yokutya esikolweni. Kodwa akho nto iphucukileyo, liphepha nje kuphela. Bade ke
bathi isikolo asinaxabiso kuba befuna ukonyusa ukwezethemba kwabo. Nelibhada lokuqala lenza njalo ukuba unguye uKristu zisindise. Bakhona abantu ke sisengxakini okanye nisengxakini nobabini, asuke azenze ingathi akanangxaki yena, ngathi akanangxaki, okanye asuke azenze ingathi ulamvila lokungaphangeli akaliva kuba efuna ukuhlekisa ngawe phakathi kwabantu ababukeleyo. Zisindise, usindise nathi. Lo muntu ke umhlambi uzama ukuthandaza kwelinye ixesha, Nkosi yami. ngoba ngamanye amathuba sinazo i-tools zokuya kuYesu. Ewe baba. Sifundisiwe emakhayeni ethu kwathiwa xa singene ezingxakini eyona nto iza kusikhupha ngumthandazo. Sifundisiwe emakhayeni ethu xa indlela inde suka aphela amandla enyama, sisuke siziphakamise izandla zethu sicela amandla avela ngentla. Siyayazi loo nto, okanye sifundisiwe ukuba Nkosi siphi isonka sethu Nkosi yami. semihla ngemihla. Siyifundisiwe loo nto emakhayeni ethu. Siyifundisiwe into yokuthi yanga inkosi ingeva imithandazo yethu. Siyifundisiwe loo nto. Ingxaki ngamanye amathuba siyifundisiwe njalo loo nto, kodwa sibhuda indlela yokuthetha noKristu, ngoba ulamvila lomnqamlezo luhlele enyameni. Nkosi yami. Lusibhudise nendlela esincokola ngayo. Umhlawumbi ngamanye amathuba sifuna ukubonakala apha emnqamlezweni ukuba siyakwazi ukuthandaza. Nkosi yami. Okanye umhlawumbi sifuna ukubonakala ukubana siyakwazi ukuthetha noKristu. Nkosi yami. Ndibona loo nto kulo mzalwane esengxakini njalo, akaziboni ukuba uncedo lakhe lulapha ecaleni kwakhe, Nkosi yami. ngoba ufuna ukubonakala ebhetere kunabanye abantu. Ewe baba. Zisindise okanye zisindise, usindise nathi. Akhona amathuba nathi sumcela uThixo ukubana enze okanye asikhulule ezingxakini zethu. Bantwana bahle bedinga senze iminembelele yemithandazo kuba sifuna ukupliza uThixo, sifuna ukupliza nabantu abajongileyo. Bantwana bahle bakadinga lo mfokelana uphakathi kwezo zinto zimbini. Ufuna ukuqhwatyelwa lihlabathi abengangathi uyakwazi ukuthetha. Bantwana bahle afune nokuncedakala kuThixo, kanti
khetha isigqibo sibe sinye ukubana ufuna uhamba nehlokondaba labantu, hamba nalo ukubana ufuna ukuncokola noKristu, ncokola noKristu. Bantwana bahle bedinga lithe lesibini wona Bonani awumoyiki na uThixo. Bantwana bahle bedinga emani umhlawumbe uThixo akazukothula ngoku emnqamlezweni. Bantwana bahle bedinga kodwa kufuneka umoyika uThixo. Bantwana bahle ungathethi nje, ungenzi nje. Bantwana bahle bethu kufuneka abantu bathe beliva ulamvila lokungaphangeli. Bantwana bahle bedinga bathi kodwa kuyo yonke lonto sithemba amandla kaThixo. Bantwana bahle bedinga kuyo yonke lonto siyamazi. Bantwana bahle umhlawuleli wethu uza kuma ethupheni lehlabathi asihlangule ngoba nguYesu yedwa okwazi ukuhlangula. Kodwa kufuneka sithobeke ehlanzeni sakhe esinamandla. Bantwana bahle bedinga kufuneka simoyike uYesu, simoyike uThixo ngamaxesha onke. Nento esizenzayo nokubana siyajinga nokuba siyahlaziswa ngathi ngamanye amathuba izinto siyazazi ukubana sizenzile. Bana kwaye kule ndawo sekuyo kungenxa yokuthi senze ngokwethu. Kodwa masimoyike uThixo, Masimoyike uThixo. masimoyike uThixo, masimoyike uThixo. Into endiyiqaphelayo apha yile mithandazo mibini. Imithandazo mibini bawo. Imithandazo yokungazi ukubana uyalifuna ulincedo okanye awulifuni. Kubekho umthandazo wokuzithoba phambi koThixo. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi namhlanje ulamvila lokungaphangeli lukuhlazisile ngoba unazo impepha zokucela umsebenzi. Ngamanye amathuba ezo zinto zikhunjuzwa ngabantu ohamba nabo icawe. Umhlambi ezinye izinto uzikhunjuzwe ekhayeni. Umhlambi ezinye uthi xa ubalekele ekhayeni ukhunjuzwe ukubana uyityile imali yasekhaya. Ukhunjuzwe ngabantwana bakokwenu nangabazali bakho. Umhlambi xa usiya ezitshomini nazo zikukhumbuza ukubana uzenza bhetere. Waye esikolweni wafunda, asafunda thina kodwa sihlela apha simgquba sisonke. Kodwa namhlanje into endiyixelayo ukuthi masibheke kuThixo, sibheke kuThixo ngenhliziyo ezigqobhokileyo, ngenhliziyo ezimoyikayo. uThixo wanguThixo wezuko ke angasikelela. Nkosi bawo.
Le Icawa Yabantu Abangaphangeliyo. Abangaphangeliyo. Mfoka Mnguni, Ewe dad. ulwamvila lomnqamlezo wokungaphangeli aluviwa kuphela ngulo mntu ungaphangeliyo. Yho. Ngamanye amaxesha lugqitha luye nasebazalini. Nkosi yami. Fika umzali engalali kakuhle ebusuku, enomthandazo ongapheli ngokuba akukho nto ndingayizamanga ukuzama umntwana wam into yokuba angafani nam, abe yinto engayanga emsebenzini. Yonke into endikwazileyo ukuyenza ndiyenzile, ngoku ayisekho sezandleni zam. Ufika umzali engangathi ukuba bekusiwa ngaye ebenothatha umsebenzi awenze ngokwakhe, awunike umntwanakhe, ngokuba zonke ii-tools zokuba umntwana makafumane umsebenzi uzizamile yena, kodwa akude kuzameke. Ingangathi leli bhada lokuqala ngenxa yokuva ulamvila bantwana bahle bakaThixo lomnqamlezo, uve umntu ebhuda nokuthetha. Ngamanye amaxesha athi bekungcono nakwaFaro sisifa apha yindlala. Bekungcono amabhulu. Wonke umntu wayephangela ngexesha lokucalucalula. Nkosi yami. Batsho abantu, kodwa xa bebalisa izitori zelaa xesha ufumaniseke into yokuba abafuni bona xa sekuthethwa inyaniso, abafuni ukubuyela, kodwa ulamvila lomnqamlezo lutsho kubo ezandleni nasezinyaweni lude luyofika luyokuchukumisa ingqondo. Umntu athethe izinto uzazisola ngomso. Bantwana bahle bakaThixo bade bathi abantu abatsha ngenxa yokuba bebengayazi, bantwana bahle okanye bengayazi indlela ebekubuhlungu ngayo ngaphambili, bathi kungcono siphathwe ngabantu esingabaziyo ngokuba aba sibaziyo basijikele. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi umzabalazo yayingumzabalazo wabantu abathile. Bantwana bahle bakaThixo, kwakulwela into yokuba wonke umntu omnyama into yokuba makakhululeke, kodwa ngoku umntu omnyama wenza omnye umntu omnyama abelikhoboka. Kodwa iminyaka neminyaka abantu bayayazi imeko yomnqamlezo wokuphila ungaphangeli, ngokuba uninzi lwabantu abaphumeleleyo abamnyama namhlanje, bantwana bahle bakaThixo, bayakwazi ukugxuma phantsi komnqamlezo wokungabi nanto, kodwa ngoku baseburhulumenteni. Bantwana bahle bakaThixo, bayilibele imeko, bantwana bahle bakaThixo, yomnqamlezo obangela into yokuba kubekho izisolo nezithuko abantu abangazicinganga. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje kurhulumente wethu sithi namba abantu abatsha besithi abazali bethu banikhumbula, banibeka kule ndawo enikuyo. Kutheni nje nina ningabakhumbuli abantu babo? Ngoba ngoku abazali sebencamile bona, zange ndikwazi ukusebenza mna, kodwa ndilwela impumelelo okanye inkululeko yeli lizwe. Baza abantu bakukhunjulwa bona ngamandla kaThixo. UThixo wababeka endaweni eziphezulu, basilibala thina, kodwa xa besenze irali bayasikhumbula into yokuba singamakhomereyidi kunye namaqabane esasihamba sonke indlela. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoku balibele ngathi okwangoku besicelela abantwana bethu. Rhulumente, khumbula naba bantwana. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizise umntu omtsha, urhulumente makasikhumbule. Nkosi yami. Ngexesha lerari apho uzawuvotwa khona bayeza aba bantu. Nkosi yam. Bazosithembisa ukuthi ukuba nisibekile esihlalweni siza kunenzela u-A no-B. Injongo yabo
ingokuba ikusikhumbula bayayazi ukuthi abazusikhumbula Nkosi yami. bazotya nabantu abasecaleni kwabo. Kodwa namhlanje sizothi uRhulumente Nkosi yami. umuntu osehlalweni, umuntu okwazi ukuqesha, sizothi ngawukhumbula abantwana babantu. Nkosi yami. Ngalahlobo ubuye kubo ngalo, ngalahlobo ubunamandla ngayo okuya kubo ubaxelela ukuthi ukungena kwakho esihlalweni uzabenzela imisebenzi. Ngalahlobo ubungena ngabe emizini door to door, uthatha iCV zabo uthi kubana uzawubakhumbula. Ngawukubakhumbule namhlanje. Nkosi yami. Ngalahlobo ubusiya ngayo ezirenkini, ngalahlobo ubusiya ngayo ezitaweni, ngalahlobo ubugcwalisa ngaliholo ubusithi uza kubakhumbule. Kawukhe namhlanje utyiwe sisazela, sizawuchukumisa isazela sakho uRhulumente namhlanje ukuthi aba bantu ngoku uhleli kwesi situlo uhleli kuso sijikelezayo, xa ungena kwi-boardroom, kwi-meeting ze-boardroom, bantwana bahle bedinga uncokola ukubana kuzawuqeshwa bani nabani na, okanye uzawuqesha bani, okanye ufuna kuqeshwa bani nabani nabani. Bantwana bahle usuke uye uthatha abantu obaziyo wena, uye uthatha abantu abasondele kuwe, uye uthatha bantwana bahle bedinga abantu abakholisa wena. Ungayi kwaba bantu ububheke kubo kuqala esitratweni. Bantwana bahle sizawuthi kawukhumbule bona, sokukhumbula aba bantu bantwana bahle bedinga basondeleyo kuwe kuphela. Bantwana bahle bedinga ngoba elilizwe bantwana bahle bedinga alilwelwanga ngaba bantu basondeleyo kuwe kuphela. Bantwana bahle kodwa lilelwe ngabantu bonke, kufanele ukuthi bakhamle kubo bonke, njengobana i-freedom charter yethu isitsho, isithi kubana elilizwe bantwana bahle nezinto zalo kumele ukuthi abantu bala beliphakade bakhamle bantwana bahle kula lonke, ukubana abantwana bahle inhliziyo yakho iqinile. Awukhe ukhumbule nje laa nto ibhaliweyo, kumele sonke sikhamle bantwana bahle. Ukubana uyaphuma ubheka kwezinye iprovensi, bantwana bahle badinga uye uncokola kwi-investors, bantwana bahle bedinga ukuba mazisondele zizokuthi ziphuhlise bantwana bahle. Bantwana bedinga asizange zokuphuhlisa usapho lakho kuphela, asizange zokuphuhlisa wena, asizange zokwenzela ukuthi mawutshintshe imoto ngendlela othanda ngazo, asizange ukubana mawusuke ebantwini ubheke ezidolophini senzela ukuthi kuphuhle abantwana abathi ngexesha lokuvota bancama izinto zabo ebekumele ukuthi bazenzile. Bantwana bahle abanye umhlambi baphuma bengatyanga besithi bafuna ukwenzela ubomi babo ngcono. Sizothi namhlanje khumbula abo bantu banjalo, sizothi khumbula bantwana bahle dinga ngenxa yobhuti wabo, ngenxa yosisi wabo engaphangeli, baye esikolweni bengetyanga, baye esikolweni ngenyawo, bawele imilambo izele besithi bana bafuna esikolweni namhlanje abaphangeli. Sizothi uRhulumente bantwana bahle bedinga kawukhe ukhumbule abo bantu banjalo bantwana bahle bedinga. Sizothi namhlanje khumbula uRhulumente aba bantu bawele izindlu wabathembisa wena ukubana uzabanceda bantwana bahle bedinga. Khumbula uRhulumente aba bantu bantwana bahle bedinga afuna umsebenzi namhlanje. Ewe bawo. Sizothi khumbula uRhulumente. Utheni lento kufuneka sikukhumbuzile uRhulumente? Kutheni kufuneka sikukhumbuzile kodwa asizukufakela noba ngu-callback xa kufuneka sikubeke endaweni yakho yokulawula? Namhlanje
siqinisekile kunjalo nje siyayazi uyabazi ubunzima bomnqamlezo wokuswela, siyayazi uyabazi ubunzima bokuhlupheka ngokuba ufana kunye nje nathi, indawo osuka kuyo ikhulu ubuninzi bakho kule ndawo yenu niyayazi apho sisuka khona ngokuba nani nisuka apho bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje simane sikhala sinqangaza sithi kungcono abanye abantu bezinye inhlanga ngokuba bona ingathi babajongile abantu babo. Kodwa namhlanje sizokucenga into yokuba khumbula naba ulutsha lwelizwe lakho, abanye baphelele kwi-drugs, abanye bade babona into yokuba ngenxa yokuhlekiswa okanye ngenxa yokuba yintlekisa yobuhlungu bomnqamlezo umuntu wadecide into yokuba makabuthathe ubomi bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ihlazo lokuhleli nje umane usithi mna ndinesidanga kodwa akho nto ivelayo ibonisa loo nto yokuba wena unesidanga ude wagqithwe nangabantu abangangathi ngamaphara ngokuba bona babuya babe nento abayifakayo kwindawo abahlala kuzo. Umuntu adecide into yokuba obam ubomi kufanele into yokuba mabuphele. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje bantwana bahle bakaThixo uthi uYesu uyakuba nam eParadesi kabawo ze singathathi isigqibo bantwana bahle bakaThixo sokuba ubomi bakho buphelile, ngokuba namhlanje kulapho izinto zijika khona. Bantwana bahle bakaThixo asikwazi ukuphila izolo singakwazi nokuphila ngomso, kodwa namhlanje kulapha izinto zethu zingatshintsha khona. Namhlanje mhlawumbi ngokuthatha isigqibo sokuba singaceli uhleli nje sikhunjulwa nguRhulumentu, ngoba umntu usibonisile into yokuba sakumkhumbu okanye wakukhunjulwa nguThixo uyabalibala abanye abantu. Namhlanje masicela into yokuba uThixo asikhumbule ngokuba uYesu kula mnqamlezo esikuwo ukhona uYesu apha ecaleni kwethu, ze singathi sincinga into yokuba sisodwa emnqamlezweni ngokuba uYesu uyaziva ezinhlungu sizivayo. Sincokola nabantu ngoku abafuna ukuthatha isigqibo esikhawulezileyo. Nkosi yam, ngenxa yemeko. Sincokola nani bantu abathi hayi ungcono ukuba yenze le isuke izamfaka engxakini. Sincokola nawe ufuna ukuthatha ubomi bakho. Sincokola nawe uboniswe izinto eziqheleqhele kanti ngaphaya ububi bodwa. Sizothi bantwana bahle bedinga ukhona uYesu. Sizothi namhlanje ekupheleni kwamathemba, ekudakeni kwethu amathemba, inhliziyo zethu zifuna ukuncama, uThixo uvelapho. Sizothi namhlanje bantwana bahle bedinga subeka okanye sukuncama, uThixo xa efikile. uThixo kukho abantu bonani abathi andisenamdla wofaka isivi. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga, kodwa into esiyithethayo namhlanje wawufika ubomi okanye wawufika uThixo ebomini bakho ziyatshintsha izinto. Ewe bawo. Akukhathaliseki nokubana ububuso ubala iminyaka ungaphangeli, kodwa nawufika namhlanje lakho bantwana bahle bedinga ziyatshintsha izinto. Nyamezela kule ndawo ukuyo, nyamezela ububomi buphilayo. Sufuna ukuzongezelela ngezinye izinto, sufuna ukwenza izinto ezirongo, sufuna ubeka okanye uthatha ubomi bakho ngenxa yokubana unamhlanje wakho okanye izolo lakho lingalunganga. Bantwana bahle uYesu uyakwazi ukufika. Bantwana bahle bedinga imeko selinuka, imeko selingathetheki,
meko selibolile bantwana bahle kuthiwa le imeko akho nto inokwenzeka kuyo kodwa lawufika namhlanje lakho bantwana bahle elikwazi ukuzolisa ulwandle olukwazi ukuzolisa inkqwithelo bantwana bahle bedinga olikwazi ukuthatha nemimoya emintaka imamela imimoya lifika imimoya okanye ufike namhlanje lakho litshintshe eso simo emani nyamezela kule ndawo kuyo nyamezela umnqamlezo wakho wenzelwe wena lo mnqamlezo uThixo ekunikile nje lo mnqamlezo uwabonile amandla akho ukuthi awolingene okanye ulingene lo mnqamlezo sofuna ubeka umnqamlezo egama kwendlela bantwana bahle bedinga umhlamba ufuna ukuncama namhlanje bantwana bahle bedinga unamhlanje wakho uyeza bantwana bahle bedinga umhlambi ufuna ukufela etoneleni bantwana bahle likhona ukhanyiso oluzayo bantwana bahle bedinga uThixo uhamba phekam kwakho emane sithi ngambaza mntanam uThixo ulapha endlebeni yakho uthi kubana hamba sofuna uncama bantwana bahle bedinga ungawufumana umsebenzi namhlanje bantwana bahle bedinga umhlamba uzawufumana kwixesha elizayo bantwana ungakwazi ukuprovidela ifamily yakho ungakwazi ukunika abantwana bakho lento bayifunayo umhlambi luyeza okanye uyeza namhlanje wakho unamhlanje xa efikile bantwana bahle bedinga ufika abantu bejongile bantwana bahle bedinga ufika abantu belele afika unamhlanje unamhlanje ufike isivyeko seyilahlwe emgqomeni isuka iphengululwe bantwana bahle unamhlanje ufike eteksini bantwana bahle bedinga uncokola nomuntu eceleni kwakho ebhutani esisandiphangeli kodwa ndinento ethile asukathi ngomzuzu uye ofisini yam ikhona into endinokuzamela yona ufike apho bantwana bahle sasifuna ukuncama thina sasifuna ubeka itawuli sesijulelwa ngaphandle bantwana bahle bedinga sisithi hayile meko bantwana bahle ayimfanelanga noThixo bantwana bahle bedinga kodwa namhlanje afike kwimeko enjalo bawo lo mfo ucela ukukhunjulwa sisihange yena ubanjelwa ukona kwakhe yena ubanjelwa amatyala akhe yena ubethelelelwa zonke into wakhe wazenza kodwa ungena ngenxa yokuzama okokugqibela uzibona kuthiwa uzaba seParadesi noYesu uyayazi yonke lento into yokuba ndilapha ngenxa yokwenza kwam kodwa loo nto bawo ayimvalelanga into yokuba xa ebona uYesu azame okokugqibela into yokuba acele ukuthetheleleka okokugqibela kuYesu mhlambi nathi besithi izolo ndizama okokugqibela besithi kule veki pheleyo ndizama okokugqibela kodwa namhlanje ngenxa okanye njengelibhada mhlambi kuza kulunga bantwana bahle bakaThixo eyona nto esizanayo mhlambi namhlanje kukuba masiphinde sicenge okokugqibela mhlambi umzuzu okugqibela awukafiki ncam njengoba usithi wena mna ndiyayilahla itawuli kudala ndizama mhlambi akafiki ithuba lokuba mawuncame kuphinde torhwana uzame okokugqibela unamhlanje wakho mhlambi ekuzameni kwakho kulapho uzawuncedakala khona uThixo okanye uYesu ukunye nathi kule meko usijongile into yokuba singaqhubekeka siyephi bantwana bahle singamelana nalo mnqamlezo kude kubephi bantwana bahle bakaThixo kodwa
kodwa namhlanje sizoxelelwa ixesha into yokuba alikapheli. Bantwana bahle bakaThixo, sizoxelelwa into yokuba sisakwazi ukuqhwanyaza kusekho umphefumlo esikwazi ukuwuphefumla. Bantwana bahle bakaThixo, ixesha alikapheli. Xa ixesha lalingaphelanga kumntu owayisisihange esecani koYesu, ungubani wena uYesu into yokuba angangakumameli ube une-qualifications ezininzi nezifaneleke kangaka? Bantwana bahle bakaThixo, khawuzame man okokugqibela, ungancami kungekafika ithuba. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba namhlanje kutshintsha izinto. Bantwana bahle bakaThixo, ngeli xesha usibukeleyo kanye ngeli xesha umamele le recording yecawa yabantu abangacawiyo, bantwana bahle bakaThixo, le yecawa yabantu abangaphangeliyo, mhlawumbi ucinga into yokuba ixesha lakho liphelile, kodwa sizokukhumbuza into yokuba namhlanje kukutshintsha kwezinto. Isigqibo osenzayo siqhubekeka nonamhlanje wakho. Bantwana bahle bakaThixo, nakuba usibukela izolo, kodwa eli xesha usibukele ngalo ngulo namhlanje uzawujika izinto. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ukuphila kwethu kuxhomekeke kunamhlanje. Lilizwi lenkosi eliviwo bomnyama baleke, makasikelele uThixo lizwi ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Haleluya. Bawo, Kodwa. masibulele man. Sibulele kakhulu nakubantu abasibukeleyo. Abasibukeleyo. Sithemba ke into yokuba noRhulumentu usivile. Hayi nendlebe nje uvile. Usivile. Sibeka abantu ke emithandazweni. Mm. Into yokuba bafumane imisebenzi, ingakumbi emveni kwale nkonzo. Siphinde sicele umnikelo bawo. Umnikelo. Singathethi kangaka ugqiba singafumani umnikelo. Phambi komnikelo bawo okanye manje lento. Ukhamba ucinga lo muntu uzambeka bawo. Okay. Unala nkonzo yakho yokubeka.
Umnikelo wethu ke ngulowa uqhelekileyo ukuthi subscribe kweliphi icala into yo-subscribe Ikhona into yo-subscribe somewhere ngapha. usubscribe then like, share and then hit the notification button. Isilungu kodeni. Yeah. Isilungu kodeni. Hit the notification button. Yeah. Yeah, wenze njalo so that abantu abafana nawe nam abangacawiyo bazokwazi ukuthi bayifumane le nkonzo ngexesha elifanelekileyo. Baphinde bakhule. Uthe mandibeke bawo. Beka bawo. Mandibeke bawo. Okay. Hayi ke ndibeka khona ke omnye utata ekubane sikudala simcela into yokuba makeza azokushumayela apha. Ndicela ndizobeka yena ke ubhuti wethu. uThixo sibeka yena kuThixo. Mhlambi uzawude asive eze ngaphambili. Siyakubeka bawo. La tata mkhulu ke bawo andiyazi uba akakusindanga na. Tata mkhulu. Hayi ndike ndambeka ndiyajingxela ngoku uzuqonda. Sinethemba ke into yokuba xa sigqiba inyanga leveki kuzayo sigqiba inyanga mos. Sinethemba ke into yokuba uza honorisha ngepresence yakhe xa sigqiba inyanga siyicawa yabantu abangacawiyo. Masiyivale bawo. Sivalele nje ngofefe. Masicimele nabacimelayo. Aloba fefele inkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya ongcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibuye inkosi yethu izolanda abakholwayo. Amen. Amen. Amen, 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 Nkosi bawo. Enkosini bazalwane ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo uzawuyiva imithandazo yethu Le yicawa yabantu abangacawiyo. Yo